Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, kita hadir akompol neng è pangajiân sholawatan dâlem rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neng è Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, moghâ rajâ'â bânnya'a manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagian dari perjalanan Isra Mi'rajda Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi termasuk sè èentarè, sè èdâtengngè, sè èambuwi bân Kanjeng Nabi, termasuk tempat-tempatta beberapa nabi. Ambu dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa, salah satunya beberapa sè èambuwi bân Kanjeng Nabi, tempatta Nabi Isa, tempatta Nabi Musa, panèka sè termasuk sè èambuwi Kanjeng Nabi asolat neng è tempat-tempat panèka. Walaupun Kanjeng Nabi panèka lebbi molja, walaupun Kanjeng Nabi lebbi samporna, lebbi molja, lebbi samporna, Kanjeng Nabi pagghun èajhâri ambu neng è tempat-tempat neng è ghânèka Kanjeng Nabi asolat dua raka'at. Ambu è tempatta Nabi Musa ketika narèma dâri Allah, Kanjeng Nabi asolat neng è tempat ghânèka. Di tempat-tempat sè berhubungan, andi' hubungan hamba bân Allah, Allah bân hambana, peristiwa-peristiwa sè molja, hubungan tempat-tempat peristiwa sè berhubungan è tempat ghânèka bâdâ sejarana antara hamba bân Allah, Kanjeng Nabi menghormati tempat ghânèka. Kanjeng Nabi memuliakan kalabân asolat du raka'at neng è tempat ghânèka. Nèka walaupun Kanjeng Nabi lebbi molja. Lah, Kanjeng Nabi nèka palèng moljana, tapè nèka tawadhu. Dhâddhi bân Malaèkat Jibril èbhâkta, bâdâ Malaèkat Mikail, nèka tugas dâri Allah kaangghuy abhâkta Kanjeng Nabi. Nèka tempat napa Jibril, nèka tempat napa Jibril. Asolat tempat ghânèka Kanjeng Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Sampè' Kanjeng Nabi jhughân mangghi'i neng è Mi'raj, Kanjeng Nabi mangghi'i para nabi-nabi neng è langngè' kapèng sèttong, para nabbhi, mangghi'i para nabbhi-nabbhi. Langngè' kapèng duwâ', mangghi'i para nabbhi-nabbhi. Kapèng tello' bâdâ polè para nabbhi-nabbhi, para rasul, kapèng tello', kapèng empa', kapèng lèma', kapèng ennem, Nabbhi Musa, kapèng pètto' Nabbhi Ibrahim, mangghi'i orèng-orèng sè ampon mendahului Kanjeng Nabbhi lambâ' neng è alam dhunnya nèka. Dhâddhi, orèng sè pernah toron neng è alam dhunnya sè èutus bân Allah. Orèng-orèng sè pernah èutus bân Allah neng è dhunnya, èutus bân Allah dâ' ka ommat manossa, orèng-orèng sè ampon nèka èkentarè bân Kanjeng Nabbhi. Èpatemmo bân Allah dâ' ka orèng-orèngnga Allah, orèng-orèng sè lebbi awal neng è dhunnya nèka, langngè'-langngè' atemmo Kanjeng Nabbhi pangghi. Karna Kanjeng Nabbhi bhâkal nyampornaaghi dâri nabbhi-nabbhi sè sabellunna. Nabbhi-nabbhi sè sabellunna namong èutus dâ' ka beberapa daerah, beberapa kaom, beberapa kaom, beberapa kaom. Sobung sè pas nabbhi-nabbhi èutus dâ' ka sadhâjâ alam nèka. Sè èutus dâ' sadhâjâ manossa nèka, jin bân manossa, sadhâjâna nèka saterros. Coma Kanjeng Nabbhi Muhammad. Ya, Kanjeng Nabbhi nèka entar. Berarti ya, entar nèka. Entar ka nabbhi-nabbhi, mangghi'i, mangghi'i, mangghi'i. Entar. Nèka pelajaran ka kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Dhâddhi orèng nèka mon terro, dhâddhi pelajaran dâ' ka abâ' mon ngaladhinana ommat Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka kodhu nyambhung dâ' ka orèng-orèng sè ampon mendahului abâ', walaupun abâ'na lebbi molja. Nèka èkanja sèra sè abhâbhât fulan. Ghânèka lambâ' sè nyebbhârraghi Islam lambâ' nèka kanja. Walaupun abâ'na lebbi molja, alèm alama lambâ'. Nah, karna ghânèka sè ngadâ'. Walaupun hanya ngajhârraghi pan hanya berapa huruf, berapa kalimat, kènè' èntarè. Nèka tatakrama sè èajhârraghi bân Allah, Kanjeng Nabi sè èpakon mraktèkkaghi ka'dinto. Lambâ' nèka sè nyebbhârraghi kanja, padahal mangkèn ya, lambâ' kor bhuju' anu, kiyaè anu. Nèka, kèta. Ustad anu, ya kan, santrè anu. Anu, hubungi. Nyambung, ya. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi Kanjeng Nabi, padahal Kanjeng Nabi pon ètoronè Al-Qur'an, bânnè ghun kètab. Qur'an langsung dâri, Qur'an langsung. Qur'an, èparèngè Qur'an. Entar pagghun. Ya. Pas kaulâ tan-tarètan ghun polana andi' kètab saroma, sabengko saroma, andi' sakola'an tèngghi, pas ta' nyambung dâ' ka orèng-orèng. Ta' onèng sèra sè abhâbhât kanja, pas ta' onèng, bârâmma rè kan. Nèka kodhu ajhâr. Sapa sè abhâbhât dinna'? Sapa sè madâpa' Islam dinna'? Sapa'an, sapa? Ghânèka èsambung, èsambung. Nah, ya. Mon ngaladhinana, mon ngaladhinana nga' ghânèka. Sallallahu ala Muhammad. Padahal mon èparèngè Fatihah, Kanjeng Nabi èparèngè Fatihah, Fatihah kan bhender ya mon èsambung. An'amta alaihim, salat ala ibadillahis shalihin. Ghi' entar ka tempat-tempat ini entar, pagghun. Kan bhender kita salat wa ala ibadillah shalihin. Abdillah shalihin itu ya mon para nabi-nabi kabbhi, para rasul-rasul nèka. Ta' ècokopaghi nèka, entar. Sallallahu ala Muhammad. Ya. Ya. Sampè' Kanjeng Nabi, sampè' ka langngè' kapèng pètto', terros sampè' tembus nèka. Sampè' ka ibadah Sidratul Muntaha, Mustawa, Rafraf, oh, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi melalui orèng-orèngnga Allah. Jadi orèng-orèngnga Allah nèka kodhu èmoljâ'aghi, walaupun ghânèka tempatta. Sallallahu ala Muhammad. Sanèka jhughân Kanjeng Nabi, panèka samponna, oh, kan Kanjeng Nabi samponna nèka marè Isra Mi'raj. Pon marè napa Isra, marè Kanjeng Nabi nèka Mi'raj, toron dâ' ka bhumè. Panèka Kanjeng Nabi asolat bersama, areng-bhâreng ka Pangèran. Asolat pon para nabi-nabi, asolat ngadhep ka Allah areng-bhâreng, asojud ka Allah areng-bhâreng. Ngadhep areng-bhâreng, ruku' areng-bhâreng, asojud areng-bhâreng bersama-sama sojud. Para nabi-nabi. Sallallahu ala Muhammad. Sojud bersama, solat bersama. Kanjeng Nabi ngèmamè. Nah, solat bersama nèka bâdâ sè adhâbu sabellunna Mi'raj, bâdâ sè adhâbu sabâdâna Mi'raj. Toron solat para nabi-nabi. Bâdâ sè adhâbu sabellunna pon berangkata Mi'raj. Sè penting ghânèka, carèta nèka kebersamaan ngadhep dâ' Ghustè Allah. Nèka bânnya' orèng-orèng lambâ', kaulâ carètaè bân kèyaè nèka. Pernah nyabis. Nyabis ka para ulama, para auliya, orèng soleh. Orèng, ya. Nyabis ka para ulama auliya sa-Jhâbâ Tèmor. Sè èkaonèngè abâ'na, nah, kamma sè onèng. Dâlem rangka napa? Nyabis, nyabis, nyabis. Terro asolata areng-bhâreng. Areng-bhâreng, èdântè', bâdâ sè èdântè' saarè, bâdâ sè èdântè' 2 arè, karna teppa'na mèyos. Bâdâ sè nempa' katemmo. Bâdâ sè salat maghrib, kan jârèya ghi' ngallè polè, nyabis. Nyabis, terro areng-bhârengnga ngadhep ka Pangèran. Terro areng-bhârengnga asolat, sojud dâ' Ghustè Allah. Nèka jhârâng mangkèn nga' nèka, nèka. Mon lambâ' bânnya' nèka acabis terro areng. Napa acabis? To asolat asang kèyaè. Cabis asang. Cabis. Sa-Jhâbâ Tèmor, bârâmpan, bâdâ sè bârâmpa bulân, ya. Nah, terro areng-bhârengnga. Nyabis saora. Wis. Marè pon rasa nyabis terro areng-bhârengnga. Mangkèn sè bânnya' ngèbâ mènyan bân kembhâng. Biasana neng pasèsèran, biasana kembhâng bân mènyan. Iki rombongan, bâdâ rombongan kan. Maso' pon dhuhur torè sè asolata. Bâdâ sè ngèbâ ruku. Èngghi kaulâ ta' ghighir, coma kepala rombongan èpamarè bân kaulâ. Jhâ' ngèbâ rombongan bân mon ta' ngèbâ ruku ana' buwâna. Ma' ghun ta' tao ngèbâ orèng. Mon pas ta' asolat, embiyan sè ghuring kadâ' dhâggi'ân kaulâ. Ètemmo bâlâkka, yâ, nyarè pèssè ghun mèra'an, yâ. Mon jhâ' lakar embiyan ngajhârâna orèng, mastè rukuna bâdâ siapaghi, anu rukuna. Bâlâkka jhâ' embiyan ghânèka bânnè ghun orèng kaparlona. Urusan pèssè ghânèka. Jhâ' kabâlâkka napa? Èpamarè. Tapè kettowana. Jhâ' ta' ngèdhing. Kodhu èpamarè, mon ta' èpamarè toman nè masalana. Cè' taona ngèbâ rombongan tadâ' rukuna nèka. Mon pas èlang ghânèka solatta kan, kan kettowana sè ghuring kadâ' nèka. Mon ta' tao jâgâ bâkto nèka. Bâlâkka ghâllu. Ya. Ghânèka sara ghâllu ghânèka. Sallallahu ala Muhammad. Ngèbâ rombongan ta' tao ka dhuhur, ta' tao ka asar, ta' tao ka maghrib, ta' tao ka isya nèka. Kaulâ kan nyampèyaghi kanca polana bânnya' kato rombongan. Pongi bo sampè' saarè, 2 arè, 3 arè, kaman-kaman jhâlân. Tapè ta' napa, ta' ngèbâ ruku, kor kettowana dhibi' nyadâghi ruku abbi nèka. Berrâ' Èberri'. 100.000 mapan, hewan. Mon 10 bighi' ini, mon samotor, ngghi 1 juta, kan. Amal sampèyan ajhâlân, ya, terros. Mon èmlaki sè bâ'-jhubâ' mau ta' èangghuy. Waktu saya mapan, 100 mapan. Allah ala Muhammad. Wah, mon kalambhina entar ka anu, men. Wah. Ah, kalambhina, wah. Ta' endâ' rega-rega sano, ora. Nah, roko ta' krenget-nget ngene. Nèka, kènga' rombongan-rombongan nèka. Ah, ma' dâpa' ka kanja-kanja kaulâ nèka. Kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka. Kanjeng Nabi ngimami, kalèka Jibril sè akomat ngimami Kanjeng Nabi, para nabi-nabi sè asolat nèka. Imamma Kanjeng Nabi. Dhâddhi lambâ' orèng nèka entar nyabis ka para. Kaangghuy terro abhârengnga bân bhuju' anu engko' asolat. Terro abhârengnga bân anu dissa. Sallallahu ala Muhammad. Arowa, dimma bâ'na solat, solat dissa, dissa lambâ'. Arowa, anu, pernah solat dissa lambâ'. Pernah solat dissa. Ghânèka bâdâ anu, bâdâ carètana ghânèka. Dhâddhi ka tempatta ngormat, ka orèngnga ngormat, sampè' ka tempatta ngormat. Padâ narèng atawaf nèka. Padâ narèng asa'i. Sèra sè asa'i lambâ' nèka. Ta' rèng sè dhâddhina hajar ghânèka. Nyarè aèng, nyarè aèng. Sampè' samangkèn orèng mon omroh mastè tawaf bân sa'i. Lampatta sèra sa'i ghânèka. Kan lampatta orèng binè' ghânèka, sè dhâddhina hajar. Sampè' kaulâ tarètan, mon ka Mekkah, tawaf pastè asa'i. Ghânèka ka tapa' tilas, kan, ya. Allah ala Muhammad. Tawaf. Allahumma shalli ala Muhammad. Lampat-lampatta, jejjak-jejjakna nèka. Asar-asarra. Kanjeng Nabi marè lè-ollèna, lè-ollèna Kanjeng Nabi dâri Isra Mi'raj, termasuk lè-ollè besarra solat nèka. Lè-ollèna solat nèka. Dhâddhi orèng asolat nyambhung solatta Kanjeng Nabi. Sè asojud dâ' Ghustè Allah. Asolat nyambhung solatta Kanjeng Nabi sè ngadhep dâ' Ghustè Allah. Kanjeng Nabi sè èsembhâ sèttong Ghustè Allah. Atuhan dâ' Ghustè Allah, apangèran dâ' ka Allah, ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Kanjeng Nabi Muhammad. Kita makmuman, ya. Dhâddhi asolat nyambhung solatta Kanjeng Nabi, sè asojud dâ' ka Allah, sè ngadhep dâ' ka Allah. Ya, solat. Mangkana rèng asolat nèka èmaso'aghi rombongan solatta Kanjeng Nabi. Walaupun kellas bâbâ. Walaupun kellas solatta kellas bâbâ, pagghun èmaso'aghi ibadah solat sè maso' ka rombongan solatta Kanjeng Nabi. Karena sè alampa'aghi Kanjeng Nabi. Dhâddhi asolat jhughân nyambhung mi'rajja Kanjeng Nabi. Mangkana solat ènyamaè mi'rajja orèng mukminin. Mangkana orèng asolat ènyamaè mi'rajja orèng mukminin. Karena nyambhung mi'rajja Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toron Kanjeng Nabi pon marè, ollè sataon otabâ 2 taon, pas hijrah ka Madinah. Dhâddhi omor 53 taon, Kanjeng Nabi pas hijrah ka Madinah. Dhâddhi peristiwa Isra Mi'raj nèka sataon otabâ 2 taon sabellunna hijrah ka Madinah. Berarti omor 51 otabâ 52. Kira-kira ghânèka pon. Pas 50, omor 53, hijrah Kanjeng Nabi. Dâ' ka Madinah, Mekkah Madinah nèka ghi' korang lebbi, mon lambâ' 500 kiloan. Mon mangkèn ta' dâpa' ampon, karena jhâlânna ampon bânnya' sè èpaloros-paloros. Kanjeng Nabi sampon è Madinah nèka, ampon bâdâ è Madinah Kanjeng Nabi. Panèka selama bâdâ è Madinah, ya, selama bâdâ è Madinah. Nèka Kanjeng Nabi dâ' ka sahabat sè ampon wafat-wafat, kor Kanjeng Nabi aziarah. Dâ' ka kanca-kancana otabâ santrè-santrèna, morèd-morèdda sè bâdâ neng è Baqi, ziarah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi aziarah. Dhâddhi ka santrèna, morèdda, kancana, morèdda, santrèna Kanjeng Nabi, èziarah. Dhâddhi bânnè ghun aziarah dâ' ka orèng-orèng sè lebbi molja, sampè' ka morèd-morèdda, sahabat-sahabatta, Kanjeng Nabi aziarah ka Baqi. Sana Uhud, ya Uhud kan, wah, sampon marè Uhud, nèka selama bâdâ è Madinah. Perang Uhud, Uhud kan bâdâ sè para syuhada, kora, sè aperrang nolongè Kanjeng Nabi, gugur neng è peperangan Uhud, bâdâ Sayyidina Hamzah, bâdâ Sayyidina Mus'ab. Lah, Kanjeng Nabi aziarah nèka. Dila Kanjeng Nabi nèka bâkto ka Mekkah. Mon bâdâ è Madinah Kanjeng Nabi ka Mekkah. Nèka Kanjeng Nabi ka Mekkah, aziarah ka rajina Sayyidatina Khadijah. Sayyidatina Khadijah nè bâdâ astana bâdâ è Mekkah, neng è Ma'la. Kanjeng Nabi aziarah. Shalli ala Muhammad. Nèka bâdâ orèng lakè' nèka binèna matè lambâ'. Tao nèng ziarah sakalè. Mantanna lambâ' sè matè. Ta' tao èziarah sakalè, lamon matè kaadâ'. Sè lakèna matè, tao nèng ziarah sakalè. Penting ziarah ini. Kanjeng Nabi ziarah, Sayyidatina Khadijah ziarah. Sallallahu ala Muhammad. Ka santrè-santrèna, sahabat-sahabatta ziarah. Sampèyan mon ta' sempat entar perjalanan, oh, dia astana anu, palèng ten Fatihah, Fatihah. Kaangghuy kancana, morèdda, santrèna. Oh, ghi' bâdâ è dhunnya sampèyan wa' sepeda motor. Oh, dina matè kancana ta' tao Fatihah sakalè, gitu. Gitu nyong sepedaan. Jadi lo, kanca-kancana ziarah. Palèng bhunten lèbât Fatihah. Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Wah. Nah, ghânèka kan. Èajhâri kan. Dhâddhi hubungan pagghun bânnè ghun è dhunnya, walaupun laèn alam, pagghun berhubungan. Sampè' Kanjeng Nabi nèka mon ka Mekkah, bâkto ka Mekkah Kanjeng Nabi nèka mon bâdâ è Madinah Kanjeng Nabi, dila entar ka Mekkah, nèka entar Kanjeng Nabi ka tempat toronna ayat Qur'an sè partama, ghâr, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," è kamma Jabal Nur, Gua Hira. Kanjeng Nabi entar nèka. Mengingat kenangan sè lambâ'. Bâkto narèma Qur'an pertama Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi Kanjeng Nabi la ampon bâdâ è Madinah, mon ka Mekkah, entar ka Jabal Nur. Karena ghânèka bâdâ sejarahna Kanjeng Nabi Allah, bâdâ malaikat Jibril, bâdâ Kanjeng Nabi, bâdâ kenangan ghânèka sè berhubungan bân Allah. Kanjeng Nabi entar ka sana. Tèngghu. Nèka bânnya' sè pernah dâpa' ini, entar ka Jabal Nur, tèngghu, oh, atas. Ziarah ka tempat-tempat ghânèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sambung tempat-tempat sè molja, ghânèka sambung bekas-bekas orèng soleh, bekas orèng soleh, bâdâ orèng soleh nèka dâri para nabi, bâdâ orèng soleh dâri para rasul, dâri orèng soleh bâdâ dâri para aulia, bâdâ orèng soleh dâri para ulama-ulama. Bekas-bekas sambung nèka. Kanjeng Nabi asolat neng tempat Nabi Musa, tempat Nabi Isa, solat. Ziarah, ziarah nèka. Sallallahu ala Muhammad. Nèka areng-bhâreng ka Pangèran. Salèng sambung nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Salèng sambung. Sè èabâs pagghun Ghustè Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana è dâlem solat, èbâca è dâlem solat, "An'amta alaihim," para nabi, para siddiqin, para syuhada, sambung. "Wa ala ibadillah," Dhâddhi la marè sholat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum." Sampun. Ta' è dhâlem sholat, èntarè polè. Ècabisi ngono. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana pabhâjheng alako, malè andi' ongkos, men. Shalli ala Muhammad. Pabhâjheng alako. Koyan ongkos pangajiân, ya, kan? Padâ pangajiân. Ya. Alako bhâjheng, pabhâghus lakona. Jhâ' co-ngocorèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâktona asholat, asholat. Bâktona ngajhi, bisa. Sholawatan, sholawatan, kèra. Ya. Bâktona alako, alako. Bâktona akolako, akolako. Sèyang alako, malem akolako, rè kèra. Bâktona akolako, akolako. Ajhâmo. Gagah Perkasa apa ya, apa, pon? Ya, empiyan, pon. Empiyan lebbi anu, empiyan lebbi a'lam. Bâktona ngajhi, ngajhi. Bâktona sholat, bâktona sholawat, sholawat. Nah, kènè, kawan. Bâdâ bâktona masing-masing, kènè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala, sallallahu ala Muhammad. Pon, apa sè èatorraghi nèka, moghâ bâdâ manfaatta. Kaso'on ka Allah, sakalangkong, Allah matoron Kanjeng Nabi Muhammad, panèka Kanjeng Nabi Muhammad sè èkaghâbây conto, Kanjeng Nabi Muhammad sè èutus, nèka kasih sayangnga Allah dâ' ka abâ' kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Dhâddhi matoronna Kanjeng Nabi dâ' ka bhumè, patoron Kanjeng Nabi dâ' ka bhumè, nabbhi-nabbhi nèka auliya-auliya, para rasul-rasul patoron ka bhumè nèka kasih sayangnga Allah. Kasih sayangnga Allah sè khusus, mon sè umum ollè kabbhi. Sè khusus cinta nèka, kacintaanna Allah dâ' ka hamba-hambana nèka. Dâri sè umum sampè' sè khusus, sè palèng khusus, yakhtassu bi rahmati may yasha. Allahumma shalli shalatan kamilatan tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dhunnyana untuk umat, umat Muhammad, èpasalama dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat. Sallallahu alaihi. آله العظيم. اللهم صل صلاة كاملة، سلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى في كل لمحة ونفس بعدد كل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. اللهم اجعل هذا المعهد. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.